Nag result examen higher secondary school leaving certificate commerce stream mentau snem balapan benar ke embos haka step santer ke jembang arjar arpusan ka Samla Sofia Niang kalawan haka kerdan ke bahan reo na ka top 10 Henry ka Skul ke baka puli kamsim lapau Kyrteng Satia kini ka Samla kalai okur saus pa Andrew way marks but haka jaka ban thok Kyrteng ya ka Skul baka puli kata ka government girls higher secondary school joai la thok pen ban regular 2 candidate kabala pen sngo diaw shibo ni ginong hikai jong ka Skul ka principal in charge ka kong wa isa sumer ka ong hakabay day but ka result HSSLC jong ka Skul kalong ka pen hun yaki kum ginong hikai na do ka result jong ka science stream ka arts but kamtam ka commerce stream lembaga jingyo orung ka top 10 ka Sofia Niang but ka badairu ka first batch jong ka commerce stream na ka Skul ka principal kalaya thu bahaba ki persang manwat jing tip daga embos mentaka sngi ki yo pan banya ka jubab dei bam don kata ka affiliation but halor ka jubab ki ong baki sngolengo na marhaba kila dei lupa ka Skul sarkar kumno pat kin haban tho maki ya kata ka affiliation wat haba dei ka DSCO ne ka tanat jong ka puli puti hi babtha bat pen bor ki ban sedang ye ka commerce stream house name arajar arpulai siang komen nga manakam ka in charge principal yung ka government girls high secondary school joy we heju ipor wo muslim to man muslim wo celebrate e dance and house name yung school the heju ipor le ho muslim siang komen hadu kat te wa muslim wa jan dekat kitu muslim de lai ni muslim nung tung do wo yo isket yaga taga result ka wa siang sup wo siang penhun sket i kam ke school na do nga vice principal kam jo le kino hikai ro the nungkong chua ong wa to wa hei to wa ka result yung ka arts le I pasi 100% like no wa em kachak he kena wa the morning section ku em clear nre mani ka jing job ku kroi school ki yung I ni tela ong ya ka science stream le ki kena I ro pass ki wa boni to pass ki first division mana pon ha ka commerce stream to introduce ki ka na do arjar ar paule hei wa how to snem the modi pressure bagi ke school yang I yo pen mi ya kan nika commerce stream the tho lat I yo pen mi yo tho lat ki kamera wo yo pen chong ki kena the how to snem le yo kena I kamwa chpawut the kan di chpawut kan arut kam te yo I the new snem to man ki first batch ki wa appear Hagani ka first batch wa appear na ka commerce stream siya ko menu yo to wa ko wi ne ki kena yung I ka Sofia Niang the sia ko ha ka 6th position ka top 10 yung ka embos commerce stream tangwa iwi wani wasnya si wani wasnya pelau ong to wa the dempat bahai myoi to ki regular 2 ya ka Miss Sofia ka kena school ke yung I for pass way ka wa yo le bha ko ha accountancy le yo ka 100 marks ka business studies le yo ka kendi ka kasi MIL kendi phao R we di yo ka highest marks ha ka commerce stream ni tewan ki English le bha ka pra economics le phao R the le bha ni ka kana res ni si ani wa I pertut yo school yong I government girls high secondary school joy memmi ha ka top 10 list ini mani open si yang kam ko in charge principal wa yo ro ki no hikai ki em lang hai ni ba wa hai por wa ki permi ka wa ki I pressure ki permi de permi nrei man de kali de po embos ni ong ki to em ka affiliation ye te im sang thoi I to ka government institution kamu no thoi di I ka affiliation ni ba ka di SEO wa I permission ka Department of Education wa I ka permission yo usdangi ya ka ni ka commerce stream untuk man na mi I ha top 10 list mi pertik ke school yang I mani wasyaasi ile ha gidi gisngi wam emu ongi I le nim em I jing tip I jing thoi I wa to wa boy ke school yang I daw le bha ke boy em kam ki te ki formalities ki open dem I ita to mani I wasyaasi re halakat le man ka jing kemen ko krutam ya ke school ke yang I wa wan ras ke ke jing job wo pen mi ye na we pertik yang ke school ke yang I how nusna to manda pet pi ya ni ka kena mo ka Sofia Niang to da lai school ka I na do chong class 8 ka kena to ko man serious we ka kena to man ko em salon da de wani program yung I wo ye le ka ki won ko ki competition the year we go right I na mi bertut yung ka school yung I ha unus na madap le appear ka to ko prana utsaf
Wewa ke school yang ida cajit ko. Kada man ka ko nungkong ha ke district level. Wedi yo aku lai represent ke school cepat aku jerat. Dia kena hi por pas ko ya ke ni ka matric yung kale aduk ko by within how much se aduk ko si ha ke top 10 list. Dia kalau kamu teh man heki por le batai ika ong ipat boy to ya kwa aku lai de science. Nrai ong bet ko. Kalau to wan ni na family ko duk Kawa biang to hayong sem to lai be ha ke school. Unto ni school ka ong unto ni school. Nrai chong lai man sincere yung i. Kino hikai ki em ha ke school yung iman ki crash tom. Man kamon wa mol ki kena, kamon motivate ki kena. Wai na lo rete kino ka do kan ni le dang ki man contractual ye. Handa to wa I pressure ki wa ya ke ni stream le kino hikai do kan ni regularize lan ni yoi to ka advertisement hi tahu kino hikai man sincere bagi nei bentang yo pull up ki kena yo ye ki le ba tengah chema wa to wa man kani ka kena man is ket ka kam ka inspiration ku message ku scene yo ro ki kena yo sel tu ki wituan ki wa pat ye kani ka channel yo pi le yo ki to wa unto naga school unto ni thau nrei kino hikai man ki crash tom de ki kena la de minot ni ki la de kre ki chami to wa ye ki ule ba ya ki wan ki exam ko wi ni ki example to kani ka kena ku yo next ni nang kong te ha sia kun pa mo te kat kani sangga kerdan mo de yo te nang kong chwa ingo yu blai wa di rap ba nga por exam ku mo kejut kat ta dia rap nga di thọ bài exam nga te Siêu kan kemen paning si duk gi begi pa han tanam yok gi amlang hini por la te to hi kam da expect hi tang wa expect orau yo kerdan un rumah nga ong boy che kendi mo chha tang wa ublai da pun ku kerdan hok nga ni kesi te bo bhai ublai ni wakina kai uro da yarap I snam hi pura puthi yong I te kat ki em gi jingkili ra ki yarap ki I te siêu kemen wa ro ki ye udah support ki te kuplay cibun waro la iki perlo te kina kai ki pa waro kat ki am giwa support ki dua the point ni kerjaan hedging skit nga krekod bahaman kesni te nga gantu krekod oi por snew ko ai musim te man em ketika motivation angki te kami te por krea te haus snew bang kam tu te lai bai kam tu le su kenta ta important mem tak krekod la te phang ngai yo klam ka motivation na I te makrak kot jubor la menang yi sa te mut habyang ba ka taga motivation te nangkong la sniongo pai no hikai te manda do ka te motivation te ki motivation ki te mut kumu ka te motivation te yi yu krak kot te snam hi te pen ba krak kot te em hi tu ini upun wit penthut tang katala mut kami ki subject ki kami core subjects yang ke commerce stream kami business studies ke accountancy nai te man gasni ke accountancy ha practice ha te ke business studies core subject te ha understand bhai concept tengah ke main focus yang to ki kam ke accountancy mathematics practice te kat wai kat kadang pha te kam ki theory subjects te best pha te have focus bhai ki concept le yi concept te la da em ga language yi la da best ka English language yi le chnai te mut yo max ba yi mut at least ka concept cho hab biang te la em tang concept te mut da rap su ka exam nga stang la school he ni ha government girls do class 8 te ha do class 12 ka man ka te do class 8 hi the yoga competition hani score jor bhaga tenga wisne su bhai kina hikaila te we yoga ni ka competition hani score to biang bhaga nya mut kani competition ka rivalry kani score charkhai bhaga te kate mut ira bhaga nga grow ka man hado kani te kamte kam ku kerdan man poi class 10 te na hikaila expect ki yo tang ka top 20 to boy em tok warma em Yusuk belai ngau jadi tepor te duduk nak ka top 20 the stang san marks
te nado ite u pas metrik ini te jet u lai gini skor da man sniu suk o man kam ka yung gini skor te jet no da commerce team we ta le man ga dang mi thme wet te mo dang yo lai dengat pot ke first batch te sniu pen ba yo man ka at ribon mo de I hi te jet da commerce team te lai te snem ho struggle I gina kai le struggle I to first batch u classroom gi te kina kai le sejai tho ni tu ni te tang kat te le blai de em lang te mari crash tam lang hi te ho khado te yo I jing job ka man khat ni te ka message nga chaki khana school to man ga kam ni man da pas matric I te habit stream nang commerce science arts te nga ngat yo ngat yo nga te da sniau YouTube sorry le da sniau YouTube pi te mo kat kamu sniau suk im same pi em interest pi subject jit de kata một là ông bệnh cái society pressure em bệnh có tăng cái tele cái đồ lạm là phí cái interest subject yang phí chỉ được cái tệ hiểu một cái tệ y phiu bên yêu cái capacity yang phí được cái nu y phiu re u understand cái subject một điều cái deep knowledge u cry jepin thế nắngแต่một cái tệ cái message yang aci kena chỉ cái kam cái interest Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat akabathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya